halaman 71 bagian bawah. Halaman 71. Al-Faqih menuturkan dari Abu Ja'far, banyak nih rawinya, yang intinya bahwa Rasulullah SAW berdiri di atas mimbar lalu menggenggam tangan kanannya dan bersabda, hadis yang panjang, ya, silakan buka halaman 72. Dikatakan apa di situ? Nabi bersabda yang bermaksud ada suatu kitab yang di dalamnya Allah Ta'ala telah menulis penghuni surga dengan nama dan nasab mereka. Jadi siapakah calon penghuni surga itu namanya sudah ada dan nasabnya pun ada. Dan jumlah mereka, kata Nabi, tidak akan ditambah dan tidak akan dikurangi. Ada kalanya orang yang beruntung, maksudnya ahli surga, melakukan pekerjaan orang-orang yang celaka. Jadi begini maksudnya, ada kalanya calon penghuni surga itu dia buat maksiat. Dia buat maksiat, artinya perbuatan ahli neraka, sehingga banyak orang menganggap dia termasuk golongan ahli neraka. Banyak orang anggap dia ahli neraka karena banyak maksiat yang dia dah buat, ya. Akan tetapi Allah Ta'ala telah menyelamatkan dia. Kenapa? Karena sudah ada namanya sebagai calon penghuni surga. Maka akhir dari hayatnya Allah berikan dia hidayah, Allah selamatkan dia. Itu selalu kita lihat orang yang tadinya memang jahatnya luar biasa. Samsung dia kalah Samsung, degilnya, tapi ending di akhir tuanya itu dia taubat. Makanya selalu saya sampaikan, jangan pernah mencela orang, jangan pernah mencaci orang, sejahat apapun orang itu, sedegil apapun orang itu, sesamsing apapun orang itu. Jangan pernah katakan dia, engkau ni betul-betul ahli neraka. Jangan. Karena kita tak tahu endingnya nanti. Saat dia nak meninggal, dia bertaubat, maka pintu surga terbuka untuk dia. Karena taubat itu Allah yang punya urusan, dia terima atau tidak. Nanti saya jelaskan. Ya. Sebaliknya kita yang barangkali yang rajin ke masjid, rajin baca selawat, rajin berzikir, solat tahajud rajin, baca Quran rajin, jangan sombong pula. Jangan sombong. Pintu neraka pun masih terbuka untuk kita. Kalau sombong, walaupun dia berbuat baik itu selama memeras susu kambing, bayangkan, walaupun sekejap, karena ending itu bagus. Ada pula orang-orang yang celaka ahli neraka, waktu hidupnya dia buat perkara baik, dia solat, dia pun rajin berzikir, rajin baca Quran. Masalahnya namanya sudah tertulis sebagai ahli neraka. Okay. Akhirnya apa? Akhir hidupnya dia buat maksiat. Nanti saya jelaskan. Akhirnya dia termasuk orang yang celaka. Walaupun selama hidupnya dia buat baik, buat taat, dia buat maksiat sekejap aja. Selama orang memerah susu, tapi kena endingnya itu, akhir hidupnya. Sebab kita ni dihitung di akhir hidup. Saya nak jelaskan sedikit nanti tu, biar faham, jangan salah faham nanti. Kalau gitu, macam mana ya kita kalau dah dicatat sebagai ahli neraka, baik macam mana pun kita nanti last, itu nanti cerita lain, nanti kita bahas. Relax lah brother.
Maka orang yang berbahagia adalah orang yang memperoleh keputusan Allah Ta'ala dan amal perbuatan itu tergantung pada akhir perbuatannya. Okey. Mungkin ada saya agak terkilan di hati. Kalau memang kita dah dicatat sebagai ahli neraka, buat apa beramal? Kan gitu nanti endingnya tu. Begini. Siapa yang menentukan kita ahli neraka atau ahli surga? Allah. Betul? Kita tak tahu. Kita tak tahu, itu masalah. Yang tahu itu Allah saja. Itu satu ya. Saya kasih contoh mudah. Saya punya company. Modal saya punya. Duit saya punya. Ini company saya apa dipanggil presiden direktor. Itu kurang apa? Dah presiden tau. Artinya yang berlaku keputusan saya kerana saya punya company. Betul? Okey. Saya buat keputusan gaji sekian, cuti 1 bulan sekian. Itu keputusan saya. Boleh kan? Boleh. Ini sudah undang-undang. Saya tetapkan gaji awak sekian, awak boleh sebulan cuti cuma 2 hari saja. Faham? Undang-undang saya buat. Peraturan saya buat. Ada tak yang boleh merubah undang-undang yang saya buat? Tak boleh. Walaupun pangkatnya tinggi, general manager pun tak boleh buat. Betul? Yang boleh merubah undang-undang siapa? Yang punya. Betul? Nah itu. Caranya macam mana? Pertama, yang bekerja itu berbuat baik. Amanah, jujur. Saya yang punya company, perhatikan tak dia baik? Okey. Tengok tak dia buat baik? Tengok. Allah tu maha adil tak? Betul kan? Nah, itu. Makanya muncul sebuah hadis dari Nabi, tidak ada yang merubah takdir. Takdir itu artinya ketentuan. Kalau Allah takdirkan kita sebagai ahli neraka, katakan na'udzubillah min zalik, tapi kita buat baik terus. Apa kata Nabi? Tidak ada yang boleh merubah takdir kecuali doa. Saya ulang balik. Tidak ada yang boleh merubah takdir kecuali doa. Nah, untuk berdoa, ini satu lagi, jangan berhenti kecuali doa. Maaf ya, batuk. Untuk berdoa macam mana supaya dikabulkan? Konsepnya jelas, senang aja. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu kan kita baca tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Padamu ya Allah kami menyembah, kepadamu lah kami minta tolong. Betul? Bagaimana Allah ingin merubah, kita minta tolong kepada Allah supaya kita dirubah. Andai kata kita ditakdirkan ahli neraka, mohon ya Allah dirubah menjadi ahli surga kalau dia tak sembahyang. Kerana konsepnya tadi apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nak minta tolong, solat, sembah Allah dulu. Itu ya, itu dipahamkan betul-betul. Kadang-kadang ada orang, kita dah Allah catat sebagai ahli neraka, engkau baik macam mana, last minute engkau mesti, itu masalah pula dah. Sehingga kita putus asa. Dan putus asa itu hukumnya haram. Saya nak cerita sedikit. Boleh? Bagi happy. Jadi ustaz tu bikin jemaah happy. Jangan bikin dia kecewa. Ada satu hadis Nabi. Dan saya anggap hadis ini sebagai penghibur. Bagi saya lah penghibur. Bagi orang lain wallahu alam. Ya kan? Lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Kan gitu. Apa kata Nabi? Ini hadis dengar baik-baik. Kullu ummatin dakhalal jannah. Pernah dengar hadis tu kan? Kullu ummatin dakhalal jannah. Semua umat aku, kata Nabi, masuk surga.
Tu Nabi cakap tu bukan driver taxi cakap tu. Nabi cakap kullu ummatin dakhalal jannah, semua umat aku masuk surga, kata Nabi, illa man abah, kecuali kalau dia tak mau. Itu dia, kecuali kalau umat aku tak mau. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, apakah ada umat engkau tak mau masuk surga? Oh, ada, kata Nabi cakap ada. Siapa? Man ata'ani dakhalal jannah wa man asa'ani faqad aba. Siapa yang taat kepada ajaran yang aku bawa, iaitu Islam, berarti dia nak masuk surga lah tu, mau masuk surga. Tapi siapa yang engkar, siapa yang tak taat dengan ajaran yang aku bawa, iaitu Islam, berarti dia tak maulah masuk surga. Ya kan? Itu simple kan? Tapi yang pasti, ni satu lagi, yang pasti semua kita masuk surga asal dia Islam, asal dia syahadat. Ustaz, walaupun dia tak solat, walaupun dia tak haji, walaupun dia tak puasa Ramadan, tapi dia yakin pada Allah, dia yakin pada Muhammad sebagai Rasulullah, masuk surga juga. Masuk. Kerana itu Nabi katakan kullu ummatin dakhalal jannah. Ni maka saya katakan ini berita penghibur. Ustaz, betul ke dia tak solat? Banyak ustaz cakap siapa tak solat tak masuk surga apa? Ustaz tu betul apa? Tak salah cakap. Habis ustaz cakap tadi dia orang tak solat masuk surga juga. Saya cakap ya, masuk surga. Cuma bila masuknya kan kau tak tanya kan? Kau tak tanya bila masuknya. Sama kan? Kita pergi umrah, ada tak pesawat direct pergi Jeddah? Ada tak? Ada tak pesawat yang transit? Itu yang masalah. Memang dia pergi Jeddah, tapi kena transit kat Doha, kena transit kat Qatar. Betul? Sama. Memanglah last minute dia masuk surga, tapi kena transit dulu dekat Jahannam. Tu problemnya, soal masuk. Kita tak mau transit, kita nak direct. You know. Itu masalah. Ya kan? Jadi soal masuk, memanglah garanti masuk. Cuma bila masuknya itu masalah. Dah dihapus dosa-dosa kita semua, dah dibersihkan dalam neraka, barulah masuk. Baru masuk. Pasti masuk, cuma bila masuknya tak tahu. Itu satu. Ada sebuah kisah saya suka cerita hari ini. Siapakah orang yang last, umat Muhammad maksud saya, umat Muhammad yang last, yang terakhir masuk surga? Bayangkan. Jadi dalam sebuah kitab, sebuah riwayat dikatakan begini. Penghuni surga tu dah masuk surga semua, banyak. Beberapa banyak umat Muhammad sudah dimasukkan ke surga. Yang dari neraka masuk, semua masuk. Saya ingatkan, semua umat Muhammad SAW yang dari neraka nak masuk ke surga setelah habis masa hukumannya, dia akan melewati satu sungai. Nama sungainya Al-Hayat. Dia mandi situ dulu, dia cuci dulu, bersih-bersih, badan sampai bersih betul-betul, wangi betul-betul. Barulah dia masuk ke surga. Nah, sebelum masuk surga, macam kita nak masuk Johor lah, kena cop pasport. Kena cop, jangan main-main. Di mana copnya? Di kening. Ditulis ini Al-Jahannamiyun. Apa itu? Bekas penghuni neraka. Tapi saya ingatkan, kehidupan di surga tidak sama dengan dunia. Di dunia orang suka mencela, di dunia orang suka menghina. Cuba bayangkan, semua banduan yang keluar dari penjara dicop keningnya bekas banduan. Pasti kita cakap, dah saya jumpa kan, bekas banduan, ya kan? Pasti kita cela dia. Walaupun dia dah solat, walaupun dia ke masjid, kita pun cakap, masjid bekas banduan pula.
Sekalian dia jadi imam pula waktu tu, macam mana? Amboi, imam kita bekas banduan lah, kan? Kita cela terus tu. Walaupun dia dah baik, dia dah taubat, Allah pun dah terima taubatnya, kita yang belum terima. Bayangkan. Tapi syurga tidak. Semua suka. Dia tak tengok kita bekas banduan ke, dia tengok setiap umat Muhammad keluar dari surga, mereka saling berpelukan, happy. Saling bersyukur, tak ada cakap itulah kau, itulah, tak ada. Semua alhamdulillah akhirnya kau datang juga, ingin menikmati bersama. Itu. Jadi dah masuk banyak. Habis tu lama sekali tak ada umat Muhammad masuk. Lama betul. Jadi Rasulullah pun dah ingat dah tak ada lagi lah. Tak ada lagi umatnya. Sudah berapa lama kemudian, sebab satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun dunia tau. Jadi kalau dia direndam satu hari aja di akhirat, sama dengan 1000 tahun. Satu hari Jibril keluar. Dia lewat dekat tepi neraka. Tiba-tiba terdengar satu zikir. Ingat, zikir ini hanya boleh dibaca oleh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat lain tak boleh baca, dan Allah bukan tak boleh, Allah tak izinkan baca. Jadi nak bezakan mana umat Muhammad sallallahu, mana bukan umat Muhammad sallallahu, itu zikir itu. Zikir itu. Dan hanya di akhirat digunakan. Di dunia tidak dipakai, tidak digunakan. Kalau di dunia zikirnya disebut Ya Rahman Ya Rahim, Ya Rahman Ya Rahim, itu dunia. Tapi begitu di akhirat, Ya Rahman Ya Rahim tidak lagi dipakai, tapi diganti dengan apa? Ya Hayyan Ya Mannan. Ya Hayyan Ya Mannan, Ya Hayyan Ya Mannan. Dan Ya Hayyan Ya Mannan ini maknanya sama dengan Ar-Rahman Ar-Rahim, hanya dibaca oleh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bila Jibril keluar, dia dengar Ya Hayyan Ya Mannan, Jibril pun terkejut. Kalau orang kita cakap terkejut gila. Tu. Dia pun terkejut. Dah lama tak ada dengar zikir ini. Ini mesti umat Muhammad ini. Tu. Kerana tak ada yang boleh sebut zikir itu kecuali umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Jibril pergi bertemu dengan Rasulullah. Ya Muhammad, ternyata ada lagi umat engkau yang dalam neraka. Tapi subhanallah, Rasulullah itu manusia luar biasa. Dia tak boleh dengar umatnya masuk neraka. Dia langsung minta kepada Allah, Ya Allah, Ya Allah, keluarkanlah hambamu yang masih dalam neraka. Ya Allah, masih ada umat aku dalam neraka. Ya Allah, tolong Ya Allah. Maka Allah perintahkan kepada malaikat Malik. Malaikat Malik itu jaga neraka. Malik cari, tak jumpa. Begitulah. Padahal Malik itu jaga neraka. Itu pun dia tak jumpa, saking besarnya tu neraka tu. Dia pun tak jumpa. Akhirnya malaikat Malik naik, berjumpa dengan Allah. Ya Allah, aku tak bertemu dengan orang itu. Di mana dia? Allah Maha mengetahui. Kata Allah, engkau carilah dia paling bawah betul. Dia terselit di atas, di bawah batu. Di batu anak selit, tak nampak lah. Itu malaikat Malik terjun ke bawah, cari lagi. Akhirnya jumpa dah macam ikan keli tu, ikan limbat hitam, dah macam terbakar. Itu bila malaikat Malik sentap dia menjerit. Menjerit kenapa? Dia ingat nak dipindahkan tempat yang lebih teruk. Dia cakap apa? Mana lagi aku nak bawa ni pun dah tak boleh tahan. Tolonglah. Apa kata malaikat Malik? Sungguh Muhammad, Nabi engkau telah memanggilmu. Mendengar nama Muhammad, dia menjerit. Dia menjerit kerana malu mungkin. Kerana tak pernah mengikuti ajarannya. Nah, bila sampai di atas, lewat satu sungai tadi, Al-Hayat, dia dimandikan. Dah hitam legam dah. Dimandikan bersih.
Akhirnya dia masuk surga. Apa yang terjadi? Semua orang surga tengok dia, heran. Pasal apa? Dah lama tak ada orang masuk. Dah lama orang tak masuk. Semua orang menung. Ni Samsing mana masuk ni? Semua orang, ya kan? Semua orang heran. Ini apalah dosa dia ni? Boleh masuk lambat ni. Ini mesti Samsing habisnya. Ni mat rock mana ni? Mak rempit mana ni? Ya kan? Ini mana punya malaun datang. Itulah kalau kita dunia lah. Tapi di akhirat tak ada macam itu. Semua heran aja. Siapa ni? Siapa gitulah? Tak tahu. Cuma gitulah. Ada satu orang yang kenal dengan dia. Dia panggil, "Oi, sini." Kalau kita, brother. Gitulah. Kau ingat aku tak? Ingat lah. Berbual. Bila sampai? Baru dia cakap. Kalau saya cerita ni ketawa sikit. Kenapa ni saya anggap ni cerita hiburan? Tapi ni bagus. Betapa sayangnya Allah pada kita dan betapa Muhammad SAW itu mencintai kita. Macam mana kau boleh lambat? Dia ceritalah. Relax lah. Duduk. Akhirnya duduk. Cakap apa? Kau akan tahu. Aku dengan azan tak pernah sembahyang. Ada kadang orang salat orang kutuk. Dia suka mencela orang. Puasa tak pernah. Raya aku mau. Raya aku dulu. Baju bulan puasa aku dah tempah 3. Baju Melayu 2. Kuih 18 balang aku dah siapkan. Tapi puasa tidak. Yang puasa pun kalah. Itu dia. Aku memang spesial punya orang Islam. Namanya Islam apa? Islam Protestan. Aku harta banyak tapi aku tak zakat. Haji pun tidak. Memang kurang ajar punya. Macam mana kau boleh masuk sini? Tu ditanya kawan dia. Apa kebaikan kau yang sampai boleh masuk sini? Ini cerita dia begini. Dia cerita, aku kan laki-laki, ada duitnya. Jadi mak aku suruh aku nikah. Mak aku carikan jodoh lah, suruh nikah. Waktu nikah tu, Tok Qadi suruh aku istighfar. Betul kan? Tok Qadi sebelum nikah tu suruh istighfar kan? Astagfirullah. Itu aku istighfar. Habis itu Tok Qadi suruh baca syahadat. Aku membaca lah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tok Qadi baca selawat, saya pun suruh baca selawat. Pahala itulah yang menghantar aku kemari. Itulah pahala yang dapat membuat aku masuk surga. Apa kata kawan tu? Nasib baik kau nikah. Cuba kalau kau tak nikah dulu. Habis aku kalau tak nikah. Tu tengok. Jadi semua umat Muhammad, selagi dia percaya kepada Allah, Allah itu satu, dia tidak syirik, dan dia percaya kepada Rasulullah Muhammad sebagai Nabi, penutup sekalian Nabi, dia percaya, dia pasti masuk surga. Cuman tadi bila masuknya, itulah problem tadi. Tapi masuk. Itulah. Ya, maka Nabi katakan, kullu ummatin dakhalal jannah. Baik. Jadi sekali lagi jangan sampai salah faham bahawa memang hadisnya mengatakan ada orang yang sudah tercatat, artinya ditakdirkan sebagai ahli surga. Ya, dia sudah ditakdirkan ahli surga, tetapi kalau tengok dalam realita kehidupannya, dia buat maksiat banyak, sehingga orang-orang menganggap dia ahli neraka. Tapi Allah sudah takdirkan dia sebagai ahli surga. Akhirnya apa? Di saat-saat akhir itu dia bertaubat. Itu Allah berkuasa semua. Sebaliknya ada orang yang dicatat sebagai ahli neraka, tapi dalam kehidupan di dunia dia mengamalkan kebaikan, alim, solat tak tinggal, tapi kadang-kadang endingnya last minute dia berbuat maksiat, walaupun maksiat itu sekejap. Ya kan? Okey. Saya tanya begini. Siapa yang cikgu di sini? Siapa yang ada cikgu? Cuba tunjuk tangan. Siapa yang pernah jadi cikgu? Ada? Tak pernah? Baik. Macam mana sebut ada cikgu? Okey. Saya bagi tahu. Ini kenapa saya tanya cikgu supaya dia mudah menerangkan begini. Ada anak sekolah, kata sekolah rendah, kita jangan sekolah tinggi-tinggi, rendah aja. Berapa tahun anak
Sekolah rendah 6 tahun. Betul? Okey. 6 tahun dia sekolah rendah. Betul kan? Untuk naik menjadi sekolah menengah, dia mesti mengikuti exam, ujian. Betul? Betul kan? Okey. Saya nak tanya, berapa lama exam itu? Paling lama 1 hari atau 2 hari? Betul? Saya nak tanya balik. Apakah dia naik sekolah, apakah dia lulus exam itu, dia boleh naik sekolah menengah ditentukan oleh sekolah yang 6 tahun itu atau oleh exam yang 2 hari? Ada orang yang sekolah 6 tahun tapi tak lulus. Betul? Berarti yang menentukan dia naik tak naik, lulus dari exam itu. Ya kan? Betul tak? Betul? Sonyapnya. Ponek dia cakap tadi. Sonyap. Pak kata Negeri Sembilan macam tak goma je. Okey. Saya nak bagi tahu ilmu ni. Logiknya, anak yang lulus exam ini pertama pasti dia rajin sekolah. Betul? Rajin belajar. Betul? Okey. Logiknya dia rajin belajar, rajin membaca, rajin mentelaah, rajin sekolah. Logiknya dia lulus. Betul? Tetapi tidak menutup kemungkinan kadang-kadang anak yang rajin pun tak lulus. Ada itu kemungkinannya. Mungkin pada saat itu dia blank, saat itu dia sakit, mana kita tahu? Okey. Kemungkinan besar anak tak lulus, kenapa? Kerana dia jarang datang sekolah. Dia tak mau pernah baca dan tak mau pernah belajar. Betul? Itu kan logiknya. Sama. Logiknya orang yang nak masuk surga, pertama kena dia rajin belajar. Betul? Rajin belajar, rajin mengamalkan. Betul? Itu logiknya. Tetapi tidak menutup kemungkinan orang yang rajin belajar pun, rajin beramal pun kadang-kadang masuk neraka. Tidak menutup kemungkinan. Okey? Itu. Jadi ditentukan oleh saat sedikit apa? Saat sakaratul maut. Itu yang menentukan dia. Sama ada husnul khotimah atau su'ul khotimah. Oleh karena itu saya selalu mengatakan kita bersyukur jadi umat Muhammad karena peluang untuk masuk surga itu banyak sekali. Apa di antaranya? Walaupun mungkin ada yang bertanya, seandainya kita sudah dicatat oleh Allah, seandainya kita ditakdirkan oleh Allah sebagai ahli neraka, lalu apa tugas kita? Kita cakap apa nak buat? Kalau dah begitu kehendak Allah. Begitu? Tidak. Itu namanya putus asa. Allah mengharamkan kita putus asa dari rahmatnya. Wala tayasbiru hayla. Jangan putus asa dari rahmatku, kata Allah. Boleh tak dirubah takdir ini? Boleh, dengan doa. Itu tadi. Sama tadi kan, company saya punya aturan. Boleh tak saya rubah aturan? Boleh. Kalau saya tengok dia baik, aku tengok kau baik lah. Peraturannya gaji dia 3,000, tapi dia baik, dia rajin, dia jujur, kasih 4,000. Apa salahnya? Betul tak? Itu satu. Yang kedua, ini kabar gembira saya katakan. Kita selalu dengar lah. Cuma kadang-kadang kita dengar pandai tapi tak faham. Itulah saya heran. Umur dah 60 tahun tak faham. Pendengar rajin. Bukan sinilah, tetangga saya. Gini. Kalau kita buat jahat, kan ditulis satu tu. Betul? Buat maksiat ditulis satu dosa, kan begitu. Kalau buat baik tulis berapa? 10 sampai 700. Bayangkan itu. Buat jahat 1 ditulis 1. Buat baik 1 dibalas 10. Untuk apa? Supaya timbangan amal kita berat nanti kepada kebaikan. Betul tak? Okey. Contohlah, ini ibarat batu. Kita buat jahat, taruh dekat timbangan 1. Sekali dia buat baik, ada 10 batu sebelah sini. Mana yang berat?
10 ni kan. Itu menunjukkan apa? Supaya kita nanti di akhirat berat timbangan amal. Betul? Itu tanda sayangnya Allah kepada kita umat Muhammad. Tapi ada juga orang gatal mulut cakap kita lantang kalau bercakap. Kadang saya cakap dia tak sayang gigi, memang saya tak ada gigi pun. Susah. Betul, kadang geram. Ada yang cakap tu, kita masuk surga bukan pasal amal, tapi kita masuk surga kena rahmat Allah. Oh, kemain kalau cakap. Ya, ingat. Walau kau tunggang tunggit solat pun belum tentu masuk surga. Oh, kita pun. Kerana kita masuk surga bukan pasal amal, tapi pasal rahmat Allah. Dia cakap betul memang, cuma tak selesai. Kalau nak cakap, biar selesai. Ya kan? Nah, kalau tak selesai macam mana? Kita masuk surga bukan pasal amal, tapi pasal rahmat Allah. Kita pun bingung. Saya nak tanya, saya bagi tahu contoh. Saya naik MRT tak pernah pakai duit. Percaya tak? Kan tak percaya kan? Tak, saya pakai Agilent Card. Betul. Tak percaya, nanti kakak, adik letak duit $100 kat gate, tampalkan. Terbuka tak? Tak terbuka. Jadi saya boleh cakap naik MRT tak pakai duit. Betul? Masuk surga tak pakai amal. Betul? Kan itu cakap dia tadi. Sama dengan masuk MRT tak pakai duit. Tapi kalau dia tanya, saya tanya, nak dapatkan Agilent Card pakai apa, brother? Pakai duit. Samalah. Memanglah kita masuk surga kerana rahmat Allah. Tapi nak dapatkan rahmat Allah tu pakai apa? Goblok bahasa Jawa bodoh, tapi bahasa Inggeris bukan. Go pergi blok bawah. Pergi bawah itu maksudnya. Jangan salah faham. Ya kan? Itu kadang-kadang nak dapat rahmat Allah pakai apa? Pakai amal kan? Itulah. Jadi jangan cakaplah amal tak perlu, tak salah itu. Jadi itu, buat jahat 1 dibalas 1, buat baik 1 dibalas 10. Ini menunjukkan apa? Supaya kita masuk surga. Betul? Itu. Ya. Baik. Nanti kita jelaskan lebih lanjut. Ya. Kita ni happy jadi orang. Kenapa happy? Karena kita umat Muhammad SAW. Fudullah meriwayatkan dari Ubaid dari Rasulullah SAW bahawa pada haji wada, haji terakhir, ya. Apa kata Nabi? Ala ukhbirukum bil mu'minil mu'minu man aminaun nas ala amwalihim wa anfusihim wal muslimu man saliman nasu min lisanihi wa yadahu wal mujahidu man jahada nafsahu fi ta'atillahi ta'ala wal muhajiru man hajara az-zunuba wal khataya. Apa kata Nabi? Maukah kamu aku beritahu tentang orang beriman? Nabi tanya, kau nak tahu tak siapa orang beriman? Kalau kita kan lain. Tahulah orang beriman siapa? Orang yang percaya dengan Allah. Mudah cakap. Ya. Tengok Nabi cakap apa? Ala ukhbirukum bil mu'min. Kau tahu nak tahu tak siapa orang beriman tu? Maka Nabi jawab, orang yang beriman adalah orang yang membuat orang lain merasa aman atas harta dan jiwa mereka. Itulah orang beriman. Orang beriman, orang lain aman dari dia, aman dari mulut dia, aman daripada pikiran kotornya. Pokoknya senanglah. Itu orang beriman. Minta maaf saya katakan. Ada, saya tak sebut masjid tak sedap juga. Nak kena sebut tak apa. Ada orang masuk masjid, kalau tak salah saya 2 Jumat, 3 Jumat yang lalu. Ya.
Orang masuk masjid, dia ambil duit kotak amal. Masjid mana? Masjid, siapa tahu masjid Kampung Tempe, Masjid Al-Huda, kan? Jalan Haji Ilyas. Orang pergi masjid solat, dia pergi masjid juga, tapi bongkar kotak amal, bayangkan. Itu panggil apa? Serigala berbulu domba. Ya kan? Perangai serigala bulu domba, macam orang baik tapi pencuri. Sudah tak sedekah di masjid, yang ada pula dia cari curi dia. Itu bukan orang beriman. Nah, orang beriman tu siapa kata Nabi? Orang beriman orang yang orang lain merasa aman. Aman dari mulut dia, aman dari perbuatan dia, semua aman. Nah, itu. Dari hartanya tak hilang dan dari jiwanya. Tak bikin orang susah, tak bikin orang sengsara, itu orang beriman. Walaupun dia solat tunggang tunggit, maaf cakap, tapi kalau mulut celupa dengan tetangga, dengan adik-beradik, macam mana? Orang Islam adalah orang yang membuat orang lain selamat dari gangguannya, lidah dan tangannya. Itu. Jadi makanya saya katakan, kita ni orang Islam, jadilah orang Islam yang mendakwakan Islam itu. Mendakwakan Islam bukan harus jadi ustaz, bukan harus jadi ustazah. Semua kita boleh dakwakan Islam. Macam mana? Tunjukkanlah kebaikan Islam. Kan Islam tu rahmatan lil alamin. Bertetangga dengan orang Islam, bukan Islam, sedap. Kita tak kacau dia. Kita ramah dengan dia. Ustaz, kalau orang bukan Islam tetangga kita tu meninggal, kita boleh tengok? Boleh. Tak salah. Asal jangan ikut aja. Tengok tak salah kan? Boleh tak doa ustaz? Ni soalannya. Boleh tak mendoakan ustaz? Jawapannya, tengok doanya. Tengok doanya. Kalau doanya urusan dunia, silakan. Tapi doa urusan akhirat tak boleh. Contoh apa? Kita tengok kawan ni meninggal, dia bukan Islam, lalu kita cakap dengan keluarga dia, semoga almarhum diampunkan Allah. Tak boleh, kerana dia tak boleh pakai almarhum. Okay? Semoga almarhum diampunkan Allah, dilapangkan kuburnya, dan Allah terima amal ibadahnya dan masuk surga. Kita cakap macam itu. Tak boleh, kerana itu urusan akhirat. Tapi kalau urusan dunia, boleh. Apa doanya? Contoh, ialah semoga awak sabar menghadapi ujian. Namanya orang hidup pastilah mati. Semoga awak sabar, tabah menghadapi ujian hidup ini. Boleh, kerana tak ada menyangkut agama. Gitulah. Jadi jangan cakap semua tak boleh. Ya kan? Jadi Islam tu jangan dipersempit lah. Jadi orang Islam tu, orang beriman siapa? Orang beriman tu orang lain aman dengan kita. Orang Islam pun begitu juga. Harta orang, kehidupan orang, rumah tangga orang, dia tak kacau. Dan orang yang berjuang itu adalah orang yang menundukkan jiwanya untuk selalu taat pada Allah Ta'ala. Jadi siapa yang disebut jihad? Yang mampu menundukkan nafsunya, itulah jihadul akbar. Dan orang yang hijrah adalah orang yang meninggalkan dosa, baik yang besar maupun yang kecil. Nah, baik, sebagai penutup saya ingin sampaikan, pahami betul-betul apa yang saya cakap ni, dan sampaikan kepada suami, pada anak semua, sampaikan ini. Begini, tadi saya katakan kita semua nak masuk surga, betul? Jangankan kita, Allah pun ingin kita ke surga. Ada tak Quran mengatakan menyuruh kita masuk neraka? Tak ada kan? Quran suruh kita ke mana? Surga, betul? Nabi pun suruh kita ke surga. Artinya Allah pun inginnya kita ke surga, betul? Saya kasih contoh mudah biar faham. Ada penjara tak di Singapura? Ada. Berapa banyak penjara kat Singapura? Inginnya Singapura punya government, inginnya pemerintah Singapura jangan ada warganya masuk. Betul? Samalah. Allah pun buat neraka
Tapi Allah inginnya jangan ada masuk. Itulah brother. Itulah. Tapi ada yang masuk tak? Padahal dilarang masuk. Kan gitu. Tapi ada yang masuk. Kenapa dia masuk? Karena dia buat salah. Jadi yang memasukkan dia siapa? Kesalahan dia. Polis bukan. Polis cuma tangkap je. Kalau kau tak salah, dia tak tangkap. Mahkamah kerana kau salah, dia sidang. Kalau kau tak salah, dia tak sidang apa. Itu. Sama, neraka pun gitu juga. Kita tak disuruh masuk. Suruh masuk surga. Nah, tengok perhatikan betul-betul. Sekarang Allah panggil kita. Dalam surah Ali Imran 133 ni selalu saya baca ayat ni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Segeralah mohon ampun padaku, kata Allah. Okey. Allah suruh segera. Segera artinya cepat. Lekas. Kenapa segera? Kerana tak tahu bila mati. Senang kan? Entah besok atau lusa. Siapa yang boleh jamin kita hidup minggu depan? Tak ada jaminan. Itu. Tak ada jaminan. Maka Allah kata segera. Tu. Dalam Quran ayat yang lain katakan apa? Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang beriman, taubatlah kamu dengan sebenar-benar taubat. Betul? Okey. Saya nak tanya. Yang menyuruh kita minta ampun, yang menyuruh kita bertaubat siapa? Allah. Betul? Allah yang suruh. Okey. Soalan kedua. Yang terima taubat kita, yang boleh mengampunkan kita siapa? Allah. Masalahnya apa sekarang? Dia yang suruh pun. Saya contoh. Saya yang punya company. Saya yang suruh dia datang. Artinya saya boleh kasih dia kerja pun. Betul? Kalau saya suruh kau datang besok, saya punya company. Kau datang besok. Besok kau masuk. Siapa yang boleh larang dia masuk? Ya kan? Sama lah. Allah yang suruh kita datang minta ampun. Okey? Allah yang suruh kita bertaubat. Allah berhak dan Allah yang menerima. Apa yang buat kita tak percaya lagi? Betul? Nah, ini yang kedua. Tapi ini rahsia. Jangan bagi tahu siapa-siapa. Bagi tahu suami aja. Gini. Kenapa kita kena ampun? Kenapa kita diampunkan oleh Allah? Ini penting. Siapakah kekasih Allah? Namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Siapakah makhluk yang Allah marah? Iblis. Betul? Okey. Menurut logik akal, Allah akan membahagiakan siapa? Kekasihnya atau yang dimarahnya? Tentu kekasihnya, iaitu Rasulullah SAW. Tapi pada iblis dia akan azab. Betul? Iblis disiksa. Betul? Kalau Rasulullah dikasih kebahagiaan. Okay. Sekarang kita datang. Banyak dosa. Ketika kita berdosa, saya ulang balik. Biar faham. Orang Jawa cakap understand. Ketika kita berdosa, siapa yang happy? Iblis. Betul? Siapa yang sedih? Rasulullah. Okey. Oh, iblis happy ketika berdosa kita. Oi, kawan, aku punya member. Kawan kancing punya. Wah, percaya dulu lah. Keluar semua. Okey. Sekarang kita minta ampun, kita bertaubat. Saya cakap, saya tanya jemaah, jawab jujur. Kalau Allah tidak ampunkan kita, yang happy siapa? Iblis. Siapa yang kecewa siapa? Yang sedih siapa? Rasulullah. Tadi saya cakap, tidak mungkin Allah ingin mengecewakan Rasulullah. Betul? Tak mungkin Allah ingin membuat Rasulullah sedih. Kalau dia tak ampunkan, Rasulullah sedih. Ya kan? Untuk itulah Allah ampunkan kita. Ketika kita minta ampun, kita taubat, Allah ampunkan. Kenapa? Kalau kita tak diampunkan, iblis happy, Rasulullah kecewa. Tapi ketika kita diampunkan, siapa yang happy? Siapa yang gembira? Rasulullah. Iblis
kecewa. Logik tak itu? Memang Allah akan membuat iblis kecewa nanti. Itu. Jadi tenang. Monggo. Gitu. Ya kan? Banyak istighfar, banyak. Ya, sambil goreng pisang, goreng di dapur tu nyanyi sambil, ya, walaupun nyanyi tapi lagunya jangan lagu dangdut lah. Ya, ini tidak, sambil goreng lagu dia lagu dangdut dah ustaz. Istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya. Salam itu. Ya kan? Itu. Baik. InsyaAllah kita jumpa. Jumaat depan kita cuti. Saya lupa nak bagi tahu lah. Segitu dulu. InsyaAllah bermanfaat.